Il faut d'abord situer les choses, que je vous raconte un petit peu comment c'est superbe Leningrad. C'est pas eux qui l'ont construit, les guépouistes à Staline. Ils peuvent même pas l'entretenir. C'est au-dessus des forces communistes. Toutes les rues sont effondrées, toutes les façades tombent en miettes. C'est malheureux. Dans son genre, c'est la plus belle ville du monde. Dans le genre Vienne, Stockholm, Amsterdam, entendez-moi. Comment, justement, exprimer toute la beauté de l'endroit? Imaginez un petit peu les Champs-Élysées, mais alors 4 fois plus large, inondée d'eau pâle, la Neva, elle s'étend encore, toujours là-bas, vers le large livide, le ciel, la mer, encore plus loin, l'estuaire tout au bout, à l'infini, la mer qui monte vers nous, vers la ville. Elle tient toute la ville dans sa main, la mer, diaphane, fantastique, tendue, à bout de bras, tout le long des rives, toute la ville, un bras de force, des palais, encore d'autres palais, rectangles durs, à coupole, marbre, énormes bijoux durs au bord de l'eau blême. À gauche, un petit canal tout noir qui se jette là contre le colosse de l'amirauté, doré sur toutes les tranches, chargé d'une renommée miroitante, tout en or. Quelle trompette! En plein mur! Que voici de majesté! Quel fantasque géant! Quel théâtre pour cyclopes! 100 décors échelonnés, tous plus grandioses, vers la mer. Mais il se glisse, piaule, pirouette, une brise traître, une brise de coulisses, grise, sournoise, si triste le long du quai. Une brise d'hiver en plein été. L'eau frise au rebord, se trouble, frissonne contre les pierres. En retrait, défendant le parc, la longue, haute grille délicate. L'infinie dentelle forgée, l'enclos des hauts arbres, les marronniers altiers, formidables monstres bouffis de ramures, nuages de rêve repris à terre, s'effeuillant en rouille déjà. Seconde triste, trop légère au vent que les bouffées malmènes fripent, jonchent au courant. Plus loin, d'autres passerelles frêles assoupirent entre les crevasses de l'énorme palais Catherine. Puis, implacable au ras de l'eau d'une seule portée terrible, le garrot de la Neva, son bracelet de fonte énorme, ce pont tendu sur le bras pâle entre ces deux charnières maudites, le palais d'Alexandre, le fou rose lépreux catafalque tout perclus de baroque, et la prison Pierre et Paul, citadelle accroupie, écrasée sur ses murailles, clouée sur son île par l'atroce basilique, nécropole des tsars, massacrés, tous. Cocarde tout en pierre de prison, figée, transpercée par le terrible poignard d'or, tout aigu, l'église, la flèche d'une paroisse d'assassinés. Le ciel du Grand Nord, encore plus glauque, plus diaphane que l'immense fleuve, pas beaucoup, une teinte de plus, hagarde. Encore d'autres clochers, 20 longues perles d'or, pleurent du ciel, et puis celui de la marine, féroce, mastoc, fonce en plein firmament, à la perte de l'avenue d'Octobre. Kazan, la cathédrale, jette son ombre sur 20 rues, tout un quartier, toute elle déployée sur une nuée de colonnades. À l'opposé, cette mosquée, monstre en torture, le 500, torsade, torsion, girole, cabochon, en pustules, toutes couleurs, 1000 et 1000. Crapaud fantastique, crevé sur son canal, immobile, en bas, tout noir, mijote. Encore 20 avenues, d'autres percées, perspectives vers toujours plus d'espace, plus aérienne. La ville emportée, s'étend vers les nuages, ne tient plus à la terre, elle s'élance de partout. Avenue fabuleuse, faite pour enlever 20 charges de front, 100 escadrons, Nevski, graves personnes, de prodigieuses foulées, qui ne voyaient qu'immensité. Pierre, empereur des steppes et de la mer, ville à la mesure du ciel, ciel de glace, infini miroir, maison à leur perte, vieille, géante, ridée, perclue, croulante d'un géant passé, farcie de rats. Puis cette horde à ramper discontinue le long des rues, poissante au trottoir, rampe encore, glue le long des vitrines, face de glavio, l'énorme visqueux marmotteux, grouillement des misérables, au rebord des ordures. Un cauchemar traqué qui s'éparpille comme il peut. De toutes les crevasses il en suinte, l'énorme langue d'Asie lampante au long des égouts. Englue tous les ruisseaux, les porches, les coopératives. C'est l'effrayante lavette éperdue de Tatiana Famine, Miss Russie,
géante, grande comme toutes les steppes, grande comme le 6e du monde, et qui l'agonise. C'est pas une erreur. Je voudrais vous faire comprendre de plus près ces choses encore, avec des mots moins fantastiques. Imaginez un petit peu quelques quartiers d'ampleur immense, bien dégueulasse, et tout bondé de réservistes, un formidable contingent, toute une armée de truands en abominable état, encore nippés en civil, en loques, tout accablés, guenilleux, efflanqués, qu'auraient passé 10 ans dans le dur sous les banquettes à bouffer du détritus, avant de parvenir, qu'arriveraient à la fin de leur vie tout éberlués d'un autre monde, qu'attendrait qu'on les équipe en bricolant des petites corvées de ci, de là. Une immense déroute en suspens, une catastrophe qui végète,